Nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg Hmoob txhua leej txhua tus, ntawm no kuv Txawj Kawm Xyooj, kuv cia siab tias peb txhua tus yuav ntsib kev noj qab nyob zoo. Ua tsaug ntau rau nej cov uas tuaj caum mloog kuv thiab tuaj subscribe rau kuv. Es yog nej leej twg yog tus tshiab uas nyuam qhuav hnov kuv thawj zaug xwb no los nej ho pab los subscribe kom peb muaj coob tus zuj zus ntxiv. Es ua nej tsaug ntau rau qhov ntawd. Kuv cia siab hais tias nej cov uas tuaj caum mloog kuv yog nej tuaj nrhiav kev to taub thiab kev nkag siab txog ntawm txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yexus no. Yog li ntawd nej yuav kawm tau ntau yam seb txoj kev ntseeg no puas muaj tseeb, puas tseeb li tsoom tshawj muab cob qhia rau peb ntawd no na yom. Mas yog li ntawd nej yog ib co neeg uas xav paub qhov tseeb ces nej thiaj tuaj nrhiav qhov tseeb. Qhov no yog ib qho uas tseem ceeb heev li. Vim hais tias yog peb yuav muab peb lub neej txoj sia ib puas tsav yam ntawm peb ntiag tug nrog rau peb tej nyiaj txiag tag nrho coj mus cob fij rau txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yexus no mas nws yuav tsum yog muaj tseeb tiag tiag li ntawd mas thiaj tsim nyog peb ua li ntawd no na yom. Ho yog tsis muaj tseeb li ntawd ces nws yog ib qho nkim nyiaj nkim txiaj, nkim caij nyoog, nkim dag zog, nkim peb tej qoob tej loo tej tsiaj tej txhu peb muab coj mus pub rau tsoom tshawj ntawd, thiab nws tseem nkim peb txoj kev ua neej tib si no xwb. Mas yeej vim niaj hnub nim no tsoom tshawj tau los mus khu xab nas loj heev txij ntuj txij teb rau peb sawv daws li. Yog li ntawd peb yuav tsum tau ceev faj txog lawv cov lus, ceev faj txog lawv tus cwj pwm, thiab ceev faj txog lawv txoj kev ntseeg ntawd es peb thiaj tsis raug haub raug ntxias raug dag, raug lawv muab peb lem, thiab raug lawv muab peb caij tsum no na. Yog li ntawd nyob rau daim video no kuv yuav tuaj tham txog Vajtswv lub teb chaws seb zoo li cas rau peb na. Peb twb hnov tsoom tshawj lawv tau los mus khu xab nas qhuas qab qhuas tsau txij ntuj txij teb tias o, Vajtswv lub teb chaws mas zoo heev li. Yog li ntawd kom peb yuav tsum mus ntseeg Vajtswv peb thiaj tau mus nyob Vajtswv lub teb chaws no na yom. Es yog li ntawd nyob rau daim video no cia kuv los coj peb mus xyuas kiag rau phau Bible seb Yexus ho hais txog Vajtswv lub teb chaws ho zoo npaum li cas, puas zoo npaum li cov niag tshawj no muab coj los mus khu xab nas coj los ntxuav peb cov paj hlwb no na yom. Es yog hais tias yeej zoo tiag tiag, yeej zoo npaum nkaus li tsoom tshawj coj los khu xab nas ntxuav sawv daws cov paj hlwb es sawv daws mus quaj vwm ntsoj vwm ntsuav rau tom tshawj tias o, tsis xav ua neeg nyob lawm, xav mus nrog Vajtswv nyob Vajtswv lub teb chaws no ces thiaj tsim nyog peb mus ua li ntawd, thiaj tsim nyog peb tso kwv tso tij tso niam tso txiv rov los mus tawm tsam niam tawm tsam txiv tawm tsam tub tawm tsam kiv tawm tsam yus tej kwv tij neej tsa es muab tag nrho yus lub neej txoj sia ib puas tsav yam coj mus khuam rau txoj kev ntseeg ntawd es mus ua vwm ntsoj vwm ntsuav li ntawd tom tshawj npaj mus Vajtswv lub teb chaws no na. Yog li ntawd nyob rau daim video no mas kuv yuav los tham tias seb Vajtswv lub teb chaws los yog tias the kingdom of heaven nws zoo li cas no na. Nws tsis yog hais tias seb Vajtswv lub teb chaws los yog tias the kingdom of heaven nws yog dab tsi no. Yog nej xav paub hais tias Vajtswv lub teb chaws yog dab tsi no ces nej mus mloog kuv daim video kuv twb tham txog hais tias ntuj ceeb tsheej thiab ntuj tawg yog dab tsi no ces qhov ntawd yuav qhia tau rau nej hais tias Vajtswv lub teb chaws yog dab tsi lawm os. Tab sis nyob rau daim no mas kuv yuav los tham hais tias Vajtswv lub teb chaws ho zoo li cas no na. Qhov tseem ceeb seb Yexus ho hais txog Vajtswv lub teb chaws ntawd nws zoo li cas no na yom. Mas ua li kuv twb muab tham rau nej ntawd lawm, nyob rau Bible no yog peb yuav los mus tshawb seb Yexus yog leej twg, yog peb xav paub txog Yexus thiab Yexus cov kev qhuab qhia no ces nws tsuas muaj hais nyob rau plaub phau Gospel xwb na, los yog tias plaub phau txoj moo zoo Hmoob muab txhais ntawd xwb. Ho dua li lwm phau nyob rau hauv tsoom tshawj phau Bible no ces nws tsuas yog lwm cov neeg los mus txhab txhais Yexus cov lus thiab los mus piav txog Yexus cov kev qhuab qhia xwb. Nws tsis yog cov uas Yexus hais kiag ntawm Yexus lub qhov ncauj tuaj mus lawm no na. Mas hais txog Vajtswv lub teb chaws los yog tias the kingdom of heaven no mas nws kuj hais rau lwm phau thiab. Tsis tas li ntawd nws kuj hais nyob rau phau Revelation los yog tias phau Tshwm Sim ntawd thiab. Tiam sis ua li kuv hais ntawd, cov phau ntawd no mas nws tsis yog cov lus uas Yexus hais kiag ntawm Yexus lub qhov ncauj tuaj rau peb lawm no. Ces yog li no kuv yuav tsis muab cov no coj los mus tham rau daim video no na. Vim hais tias cov no mas nws tsis yog Yexus hais, yog lwm tus neeg hais lawm xwb no na yom. Ho nyob rau phau Revelation no mas nws yog ib phau ntawv uas yawm thaub John no los mus piav txog cov kev tshwm sim. Mas tsoom tshawj tau los mus hais tias yawm John uas los mus sau phau Revelation no mas yog tus John uas los mus sau phau Gospel John ntawd ntag. Tsis tas li ntawd nws yog tus los mus sau phau 1 John thiab ntag. Qhov no txhais tau tias tsoom tshawj los mus hais tias tus John no los mus sau phau Gospel John thiab phau 1 John los mus rau phau Revelation no ces yog ib tug thwj tim ntawm Yexus ntag no na yom. Tiam sis tej no mas tsuas yog tshawj cov lus dag haub ntxias li kuv hais ntawd xwb na. Tus John uas sau phau Gospel of John nws muaj nws ib tug, tus John uas los mus sau 1 John ntawd nws muaj nws ib tug, Ho tus John los mus sau phau Revelation ntawd nws muaj nws ib tug na, nws tsis yog tib tug neeg os. Mas tsoom tshawj tau los mus qhia rau peb hais tias tus John no mas nws yog kiag Yexus ib tug disciple los yog tias Yexus ib tug thwj tim ntag no na. Tab sis qhov no nws tsis make sense lawm na. Vim hais tias Yexus cov thwj tim ntawd yog tib co neeg cuab ntses, tib co neeg tsis muaj khau khiab rau, tib co neeg ruam neeg tsis txawj ntaub txawj ntawv xwb na. Tsis tas li ntawd lawv yog cov neeg hais lus Aramaic uas yog Yexus hom lus ntawd nyob rau puag tom daim av Palestine. Es yog li ntawd lub sij hawm uas yawg John no nrog Yexus ntawd es nws twb tsis txawj ntaub txawj ntawv na. Es yog li no ua cas tom qab no nws ho yuav mus txawj ntaub txawj ntawv tag npaum li, es nws ho yuav los sau tau phau Gospel of John, nws yuav los sau tau phau 1 John, thiab nws yuav los sau tau phau Revelation no mas qhov no nws tsis make sense. Tsis tas li ntawd yog hais tias tus John no yog Yexus ib tug thwj tim es nws txawj ntaub txawj ntawv zoo npaum li no, yog vim li cas nws thiaj tsis sau ua cov lus Aramaic na, ua cas nws ho muab sau ua lus Greek na? Yeej vim li no peb thiaj paub tias tshawj dag no na. Yog li no nyob rau daim video no ces cia peb los mus xyuas seb Yexus ho hais txog Vajtswv lub teb chaws zoo li cas kiag, seb puas zoo li cov saub tshawj tuaj muab khau xab nas txij ntuj txij teb coj los dag, coj los haub, coj los ntxias, coj los ntxuav peb cov paj hlwb ntawd no na yom. Ok, thawj thawj qhov no yog Yexus cov lus, Yexus los mus piav txog Vajtswv lub teb chaws los yog tias the kingdom of heaven uas yog nws hais nyob rau phau Mathais tshooj 13 nqe 24 txog 30, uas nws yog ib qho lus piv txwv uas Yexus hais txog Vajtswv lub ntuj ceeb tsheej los yog hais tias the kingdom of God ntawd, uas Yexus los qhia hais tias Vajtswv lub ntuj ceeb tsheej ntawd mas nws zoo li no no na yom. Xws li pib kiag nyob rau nqe 24 mus mas nws hais tias, Yexus qhia dua ib zaj lus piv txwv rau sawv daws mloog hais tias, ntuj ceeb tsheej piv ib yam li ib tug txiv neej uas coj noob nplej mus tseb rau hauv nws daim teb. Muaj ib hmo thaum sawv daws pw tsaug zog tas lawm, tus ntawd tus yeeb ncuab txawm coj ib co noob tshauv tuaj tseb xyaw rau cov nplej, ces nws txawm khiav lawm. Thaum cov nplej loj hlob thiab pib txhawv lawm, ua cas pom muaj cov txhauv txawm tuaj xyaw thiab. Tus tswv cov tub txib los hais rau nws hais tias, tus tswv, puas yog koj tsuas tseb cov noob nplej zoo rau hauv koj daim teb xwb? Ua li cas nim no ho muaj txhauv tuaj xyaw thiab? Nws txawm teb lawv hais tias, tej ntawd yog yeeb ncuab ua xwb os. Cov tub txib txawm nug nws hais tias, koj puas xav kom peb mus muab cov txhauv ntawd dob pov tseg mas? Nws txawm teb hais tias, tsis txhob mus dob, nyab tsam thaum nej dob cov txhauv nej yuav dob tau cov nplej thiab. Cia cov nplej thiab cov txhauv nyob ua ke mus txog lub caij hlais tso. Kuv mam hais kom cov hlais xub hlais cov txhauv thiab muab pav ua tej tes thiab muab coj mus pov hlawv thiab sau cov nplej los rau hauv kuv lub txhab. Ntawm no yog Yexus ib zaj lus piv txwv hais txog ntuj ceeb tsheej na. Thaum peb mloog zaj lus piv txwv no, zaj lus no qhia tau rau peb dab tsi xwb? Nws puas qhia tau rau peb hais tias ntuj ceeb tsheej yog zoo li cas no mas? Nws puas qhia tau hais tias ntuj ceeb tsheej mas nws yog ib lub ntuj uas zoo ntsa iab, uas yog nyiaj thiab kub mas ntsa pwb paug raws li cov tshawj muab coj los khu xab nas rau peb ntawd mas? Zaj lus no puas qhia tau tias ntuj ceeb tsheej yog ib qhov chaw uas koj mus nyob es koj tsis txawj ploj tsis txawj tuag hlo li lawm no mas? Nws puas qhia tau tias Vajtswv lub ntuj ceeb tsheej ces yog ib lub chaw nyob uas yuav tsis muaj mob tsis muaj tuag, tsis muaj kev nyuaj siab, tsis muaj kev txom nyem, es neeg yuav nyob kaj siab lug mus tas txhiab tas txhis no mas? Nws tsis muaj ib qho qhov twg yuav qhia tau rau peb tias lub ntuj ceeb tsheej ntawd yuav zoo npaum nkaus li cov saub tshawj no tau muab khu xab nas rau peb lawm. Nws tsuas yog ib co lus hais piv txwv txog cov tib neeg phem thiab cov tib neeg zoo, hais tias Vajtswv yuav muab cov phem ntawd sau coj mus hlawv pov tseg, ho yuav muab cov neeg zoo ntawd sau coj mus nyob rau hauv txhab no xwb ne. Mas nyob rau zaj lus piv txwv no ces Yexus muab Yexus tus kheej tso hais tias Yexus yog ib tug neeg zoo, ib yam li tus txiv neej uas mus tseb cov noob nplej ntawd. Daim teb ntawd nws zoo ib yam li lub ntiaj teb peb nyob no uas nws muaj qhov phem thiab qhov zoo sib xyaw pes dhawm. Cov nplej nws yog ib co uas sawv cev rau cov tib neeg zoo, cov neeg uas ntseeg Yexus no los mas yom. Ho cov txhauv nws yog ib co uas sawv cev rau cov tib neeg uas phem, cov uas nws tsis lees paub txog Vajtswv. Tus yeeb ncuab uas los mus tseb cov txhauv, nws yog tus sawv cev rau dab ntxwg nyoog, tus uas los mus tawm tsam Vajtswv tus phem. Lub caij hlais los yog tias lub caij sau qoob sau loo, nws yog qhov los mus sawv cev rau lub sij hawm kawg uas Vajtswv yuav muab cov zoo cais tawm ntawm cov phem. Cov los mus hlais cov nplej thiab cov txhauv no, cov ntawd yog Vajtswv cov angel los yog tias cov thwj tim uas lawv yog cov yuav muab cov txhauv pav tej teg coj mus hlawv thiab muab cov nplej coj los mus sau tso rau hauv txhab no na yom. Mas zaj lus piv txwv no txawm yog peb yuav muab coj los mus txhab txhais no los nws tsuas yog ib zaj lus piv txwv uas cov ntseeg rov qab los mus tawm tsam cov tsis ntseeg xwb. Nws tsuas yog ib zaj lus piv txwv uas cov ntseeg lawv hu lawv txoj kwj tse xwb. Nws tsuas yog ib zaj lus piv txwv hais tias yog koj tsis coj li lawv coj, koj tsis ntseeg li lawv ntseeg, koj tsis yog lawv qhab nab es ua ib nqag li lawv rau ub rau no ces lawv muab koj label, lawv muab koj tso kiag tias koj yog tus phem, koj yog Vajtswv tus yeeb ncuab no xwb na. Nws tsis qhia tau ib qho luaj txoj plaub hau rau peb tias Vajtswv lub teb chaws zoo npaum li cas. Nws tsis qhia tau ib qho dab tsi rau peb tias Vajtswv lub teb chaws no yuav zoo npaum nkaus li cov saub tshawj no muab coj los mus haub los mus daj los mus ntxias peb, es peb mus vwm ntsoj vwm ntsuav quaj tsa tes tsa taw hais tias peb tsis xav ua neeg nyob es peb xav mus nrog Vajtswv nyob saum Vajtswv lub teb chaws no na yom. Qhov txuas ntxiv no Yexus hais ib zaj lus piv txwv los yog tias ib zaj parable hais txog ntuj ceeb tsheej los yog the kingdom of heaven ntxiv thiab, uas yog hais nyob rau phau Mathais no thiab chapter 13 nqe 31 thiab 32 li no. No mas yog kuv muab nyeem kiag hauv phau Bible Hmoob Dawb rau nej na, es nws hais li no. Yexus hais dua ib zaj lus piv txwv rau lawv mloog hais tias, ntuj ceeb tsheej piv ib yam li lub noob zaub. Muaj ib tug txiv neej coj ib lub noob zaub mus cog rau hauv nws daim teb. Lub noob zaub ntawd me dua lwm yam noob huv tib si. Thaum lub noob ntawd tuaj lawm, nws loj hlob ua ib tsob loj dua tej zaub ntawd huv tib si. Nws loj ua ib tsob ntoo thiab noog los ua zes rau saum nws tej ceg no na yom. Yexus tseem muab hais ntxiv ua ib zaj lus piv txwv rau nqe 33 txuas ntxiv li no thiab. Yexus hais dua ib zaj lus piv txwv rau lawv mloog hais tias, ntuj ceeb tsheej piv ib yam li cov keeb uas ib tug poj niam muab xyaw rau peb siab hmoov nplej thiab ua rau cov hmoov nplej su tas huv tib si. Mas yog peb yuav los mus txhab txhais ob qho lus piv txwv no no ces zoo nkaus Yexus hais txog lub noob zaub no mas nws tsuas yog hais tias lub ntuj ceeb tsheej no ces nws yog ib lub nyuag me me li lub noob zaub, tab sis nws muaj peev xwm yuav loj hlob loj heev mus ua li ib tsob ntoo, es nws yuav muaj peev xwm los mus provide los yog tias ua kom muaj tau txoj sia no na yom. Tsis tas li ntawd hais txog zaj lus piv txwv uas Yexus muab cov keeb ntawd coj los mus hais ces nws yeej zoo ib yam li ntawd xwb thiab. Nws tsuas yog txhais tau hais tias Vajtswv lub teb chaws, Vajtswv lub ntuj ceeb tsheej ntawd mas nws pib me me, tab sis nws muaj peev xwm yuav ncau mus loj hlob heev. Mas yog peb muab ua twb zoo xav no ces zoo nkaus li Yexus muab hais piv txwv txog ntawm cov ntseeg Yexus ntawd tias thaum lub hauv paus mas lawv yuav yog ib pawg me me, tab sis lawv yuav loj hlob mus kom puv lub niag ntiaj teb no no xwb na. Mas yog li ntawd Yexus cov lus piv txwv no nws qhia tsis tau ib qho dab tsi kom meej tseeb meej pem rau peb hais tias, ua, Vajtswv lub ntuj ceeb tsheej mas zoo npaum li no ntag, haib npaum li no ntag, es kom peb qhov muag tsis pom los peb nplooj siab mas qaug lais npaum nkaus li uas peb txoj kev ntshaw nyob rau qhov ntawd no na. Nws tsuas yog los mus hais tej lus piv txwv ua tab ua tauv zoo li no xwb, ces yog thaum peb muab ua twb zoo tshoj ntsuam xyuas no ces zoo li nws hais rov qab los mus cuam tshuam saum txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yexus no txoj kev loj hlob thiab txoj kev ncau xwb. Nws tsis los mus piav qhia kom meej kom tseeb hais tias Vajtswv lub ntuj ceeb tsheej ntawd yuav zoo li cas tiag tiag rau peb paub hlo li. Nws tsuas ib co lus los mus hais ua lus piv txwv ua tab ua tauv li no xwb, ces tus twg yuav muab txhais li cas los yeej txhais tau tas li no na yom. Tej yam zoo li no puas tseeb mas? Yog leej twg ho xav tias tej yam lus li no es yog qhov tseeb ntag es nws yuav tau mus nyob rau Vajtswv lub niag ntuj ceeb tsheej ntawd tiag tiag ntag no, tus ntawd ces tsis meej pem li cov lus no lauj. Yexus tseem hais txuas ntxiv nyob rau chapter 13 nqe 44 thiab 45 no hais tias, ntuj ceeb tsheej piv ib yam li hub nyiaj luag muab faus rau hauv daim teb. Muaj ib tug mus pom ces nws txawm muab av npoog rau, nws zoo siab kawg li. Nws rov mus muab nws lub cuab tam muag huv tib si thiab muab cov nyiaj mus yuav daim teb ntawd. Nws hais txuas ntxiv rau nqe 45 thiab 46 hais tias, thiab ntuj ceeb tsheej piv ib yam li ib tug tub luam uas mus nrhiav yuav cov hlaws muaj nqis. Thaum nws mus nrhiav pom ib co hlaws uas muaj nqis dua tej huv tib si lawm, nws txawm rov los muab nws lub cuab tam muag thiab muab tej nyiaj ntawd mus yuav cov hlaws ntawd. Yexus tseem muab ntuj ceeb tsheej hais ua ib qho lus piv txwv ntxiv nyob rau hauv nqe 47 txog 50 hais tias, thiab ntuj ceeb tsheej piv ib yam li lub vas cuab ntses uas luag muab cuab rau hauv viav txwv uas mag tau txhua yam ntses. Thaum lub vas mag tau ntses ntau heev lawm, cov neeg cuab ntses txawm rub lub vas los rau tim ntug. Lawv zaum xaiv cov ntses zoo ntim rau hauv tawb thiab muab cov ntses tsis muaj nqis pov tseg. Thaum lub sij hawm ntiaj teb kawg yuav zoo li ntawd ntag. Cov tim tswv yuav los muab cov neeg uas phem cais tawm ntawm cov neeg zoo mus, thiab coj mus pov rau lub cub tawg uas cig hlob hlob, lawv yuav quaj tom hniav qawv qho ntawd. Mas nyob rau ntawm qhov lus piv txwv hais txog ntawm lub hub nyiaj thiab cov hlaws mas nws yog ib qho lus uas Yexus los mus hais tias Ntuj Ceeb tsheej mas nws muaj nuj nqis npaum nkaus li hub nyiaj thiab cov hlaws ntawd ntag no na. Es kom peb yuav tsum ua npaum li ntawd los mus kom peb tau cov nyiaj ntawm lub hub ntawd thiab tau cov hlaws ntawd ntag no. Tab sis nws tsis qhia hais tias Ntuj Ceeb tsheej nws zoo li cas rau peb no na. Ho nyob rau ntawm qhov lus piv txwv hais txog ntawm lub vaj ntaus ntses ntawd los nws rov qab los mus hais txog lo lus hais tias txog thaum lub sij hawm kawg mas Vajtswv cov thwj tim yuav los muab cov phem xaiv tawm ntawm cov zoo thiab yuav muab cov phem pov rau hauv lub niag cub tawg no na yom. Cov lus no puas hais qhia rau peb tias Vajtswv lub teb chaws lub ntuj ceeb tsheej ntawd mas yog nyiaj yog kub, yog ntsa li nyiaj ntsa li kub ntsa li diamond xwb mas zoo tim ua zoo xwb, ntsa wb iab dawb paug daj rhuv rau ub rau no xwb li cov saub los mus khos xab nas rau peb ntawd mas. Nws tsis muaj ne, tsuas muaj tib co lus rov qab los mus txob thuam cov tsis ntseeg Yexus thiab muab lawv ntaus nqi tias lawv yog cov phem ces lawv yuav mag pov rau hauv cub tawg. Tib tug cwj pwm uas cov mus ntseeg rau tshawj lawm rov los txob thuam ib tsoom kwv tij Hmoob sawv daws cov tsis ntseeg hais tias lawv yog dab ntxwg nyoog, lawv yuav raug muab pov rau tom ntuj tawg no nkaus nkaus xwb ne. Mas cov lus piv txwv no yog Yexus hais kiag ntawm Yexus lub qhov ncauj los ua ib co lus piv txwv hais txog ntuj ceeb tsheej qhia rau sawv daws na. Tab sis nws puas qhia tau tias ntuj ceeb tsheej niam zoo npaum ub npaum no raws li cov saub tshawj muab coj los mus khos xab nas rau peb thoob plaws lub ntiaj teb no tau 2000 lub xyoo no na? Es lub ntuj ceeb tsheej ntawd niam zoo zoo, lawv tus dab Vajtswv Yexus no zoo zoo hlub hlub neeg no ua cas pheej rov los hais cov niag tswv yim uas los mus tawm tsam luag lwm leej lwm tus, cov uas tsis ntseeg koj, tsis coj li koj coj, tsis ua li koj ua ntawd nkaus xwb na? Qhov no thiab qhov kuv pheej hais rau nej tias nws yog ib tug cwj pwm lim hiam ntais ntuj tshaj plaws uas yog koj tsis coj li lawv coj, koj tsis ua li lawv ua, koj tsis xav li lawv xav, koj tsis yog lawv qhab nab ces lawv muab koj label kiag tias koj yog tus dab ntxwg nyoog no rau lawv ces koj yuav raug muab pov mus rau hauv ntuj tawg no xwb ne. Yeej vim tej tswv yim zoo li no nej thiaj pom cov kwv tij Hmoob mus qau rau txoj niag kev ntseeg no lawv thiaj rov los mus tawm tsam ib tsoom kwv tij Hmoob sawv daws, lawv thiaj rov los mus txob thuam ib tsoom kwv tij Hmoob sawv daws, lawv thiaj rov qab los mus txwv cov kev ntxub ntxaug kev cai pab cai pawg los mus txob thuam los mus rhuav tshem ib tsoom Hmoob sawv daws uas lawv coj li lawv coj lawv ua li lawv ua ntawd tau muaj txog 70 80 lub xyoo no no xwb ne. Mas nej sim muab ua twb zoo xav seb txoj kev ntseeg uas cob tib neeg zoo li no nws puas yog ib txoj kev ntseeg uas coj tau sawv daws mus rau txoj kev sib haum xeeb kom nws muaj cuaj pluag sib luaj yim pluaj sib nte rau sawv daws mas? No nws coj tsis tau na. Yeej vim li no txawm yog txoj kev ntseeg no tau muaj los tau 2000 lub xyoo lawm los neeg thiaj tsis sib haum quj qees nyob rau lub ntiaj teb no. Mas txhob mus hais txog cov ntseeg Vajtswv Yexus no tsis haum rau cov tsis ntseeg xwb na. Lawv tseem rov qab tsis sib haum lawv quj qees, niaj hnub nim no peb pom lawv los mus sib cav sib ceg quj qees ntawd ces yog tej tswv yim zoo no nkaus xwb ntag no na. Nyob rau phau Mathais no thiab tshooj 22 nqe 2 mus txog nqe 14 mas Yexus rov qab los mus hais ib qho lus piv txwv txog ntuj ceeb tsheej li no thiab. Ntuj ceeb tsheej piv ib yam li ib tug vaj ntxwv yuav nyab rau nws tus tub thiab noj tshoob. Vaj ntxwv txawm txib nws cov tub txib mus hu cov qhua uas nws twb caw lawm kom tuaj nrog nws noj tshoob, tiam sis tsis muaj leej twg tuaj li. Nws thiaj txib dua ib pab tub txib mus hais rau cov qhua uas nws twb caw lawm hais tias, kuv rooj tshoob kuv twb npaj txhij lawm, kuv tej sam nyuj thiab tej me nyuam nyuj rog rog kuv twb tua thiab ua siav tas lawm, nej cia li tuaj noj. Tiam sis cov qhua nws caw ntawd tsis muaj leej twg quav ntsej li. Nyias txawm mus ua nyias hauj lwm tas lawm. Tus mus ua teb los muaj, tus mus ua luam los muaj. Dua li tseem muaj cov ntes cov tub txib ntawd muab lawv ntaus thiab muab lawv tua pov tseg. Vaj ntxwv chim heev, nws txawm txhij ib co tub rog mus muab cov neeg ntawd tua pov tseg thiab muab lawv lub nroog hlawv tas huv tib si. Vaj ntxwv txawm hu nws cov tub txib los thiab hais rau lawv hais tias, kuv rooj tshoob kuv twb npaj txhij lawm, tiam sis cov neeg kuv caw ntawd lawv tsis tsim nyog tuaj noj. Nej cia li mus rau tom tej kev loj nej ntsib leej twg los kom lawv tuaj noj kuv rooj tshoob no. Cov tub txib txawm tawm mus rau tom tej kev, tej neeg lawv ntsib tsis hais tus zoo los tus phem los lawv hu kom tuaj huv tib si. Sawv daws tuaj nyob puv nkaus vaj ntxwv tsev. Thaum vaj ntxwv los saib cov qhua uas tuaj, nws pom ib tug txiv neej uas hnav ris tsho tsis phim rooj tshoob. Vaj ntxwv nug hais tias, phooj ywg, koj twb tsis hnav cev ris tsho ua tshoob, ua li cas koj ho tuaj hauv no? Tiam sis tus ntawd teb tsis tau ib los li. Vaj ntxwv txawm hais rau vaj ntxwv cov tub txib hais tias, nej cia li muab tus ntawd pav tes pav taw thiab muab nws pov rau sab nraud qhov uas tsaus ntuj nti. Nyob qhov ntawd nws yuav quaj qw tom hniav qawv. Yexus xaus lus hais tias, cov neeg uas tau hu lawm muaj coob, tiam sis cov xaiv tau muaj tsawg. Mas zaj lus piv txwv no los nws tsuas zoo tib yam nkaus li cov kuv muab nyeem tas los no xwb. Nws tsuas ib qho lus los hais piv txwv txog lawv txoj kev khos xab nas ntawm lawv txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yexus no xwb. Mas tej lus no nws yeej tsis los mus piav kom meej kom tseeb qhia rau peb sawv daws tias o, Vajtswv lub ntuj ceeb tsheej ntawd mas nws zoo npaum ub npaum no raws li tsoom tshawj muab coj los khos xab nas rau peb ntawd. Nws yeej tsis los mus qhia hais tias o, yog peb mus nyob lub ntuj ceeb tsheej ntawd mas peb txoj sia yuav zoo npaum li no. No, nws tsis muaj hais txog tej no ib qho hlo li. Es tej lus no pam xeeb yog Yexus cov lus, Yexus hais tawm plaws Yexus lub qhov ncauj los mus qhuas Yexus txiv lub ntuj ceeb tsheej rau sawv daws es los mus hais ib co lus ua tab ua tauv zoo li no xwb. Tiam sis tej lus zoo li no xwb mas tseem ua rau ib co neeg mus vwm ntsoj vwm ntsuav mus quaj tsa tes tsa taw rau tom tshawj tias u, tsis xav ua neeg nyob rau lub ntiaj teb no lawm, xav mus nyob Vajtswv lub ntuj ceeb tsheej lawm no xwb thiab. Tab sis thaum nws muaj mob muaj nkeeg nws yuav tuag no ces nws ho tsis xav mus, nws ho thov Vajtswv tias o, kom Vajtswv los cawm nws txoj sia, nws tsis xav tuag thiab lauj no tuaj no na yom. Thaum ho tsis muaj Vajtswv los cawm qhov twg no ho ceev tsis ceev mus rau tom hoo maum xwb thiab no na. Mas yog li ntawd Yexus cov lus piv txwv no los Yexus muab ub muab no coj los hais ua piv txwv xwb, yeej muab tsis tau ib qho qhov tseeb twg los mus hais qhia kiag rau peb tias o, kuv txiv lub ntuj ceeb tsheej mas nws zoo kiag li no ntag na. Es nej mus nyob ces nej yuav zoo li no, lub neej txoj sia saum lub ntuj ceeb tsheej ntawd ces zoo li no. No, nws tsis muaj qhia tau rau qhov twg rau peb kom meej kom tseeb li ntawd hlo li. Dua li qhov uas Yexus tsis muaj peev xwm los piav kom meej tseeb qhia tau rau sawv daws tias Vajtswv lub niag ntuj ceeb tsheej ntawd zoo li cas tiag tiag no, nws tseem tsis muaj peev xwm los qhia kom tau sawv daws kom meej kom tseeb hais tias lub niag ntuj ceeb tsheej ntawd nyob qhov twg thiab no na yom. Mas Yexus tseem hais tias lub ntuj ceeb tsheej ntawd mas nws tsis yog nyob saum ntuj xwb tab sis tseem yuav los rau hauv ntiaj teb no thiab no lauj. Xws li nws hais nyob rau phau Luk chapter 17 nqe 20 thiab 21 mas nws hais li no: Cov Falixais muaj qee leej nug Yexus hais tias, thaum twg Vajtswv lub teb chaws mam li los? Yexus teb hais tias, thaum uas Vajtswv lub teb chaws los, yuav tsis muaj ib yam dab tsi qhia rau leej twg paub. Tsis muaj leej twg yuav hais tias, nej saib nws nyob ntawm no lossis nyob tod, rau qhov Vajtswv lub teb chaws twb los lawm no na yom. Nyob rau hauv phau Bible Hmoob no mas lawv muab txhais li ntawd, tab sis nyob rau cov lus Askiv mas nws hais li no: Once, on being asked by Pharisees when the kingdom of God would come, Jesus replied, The coming of the kingdom of God is not something that can be observed, nor will people say, Here it is, or There it is, because the kingdom of God is in your midst. Qhov no txhais tias thaum Yexus raug cov Farisis nug tias thaum twg Vajtswv lub teb chaws mam los no ces Yexus teb tias, txoj kev los ntawm Vajtswv lub teb chaws mas nws tsis yog ib yam uas yuav pom, lossis nws tsis yog tej yam uas neeg yuav hais tias, o, nyob no los yog tias nyob tod, rau qhov Vajtswv lub teb chaws nyob rau hauv koj tus kheej no na yom. Mas nej sim saib seb mas, tsam no Vajtswv lub teb chaws tsis yog nyob rau saum ntuj es peb tuag peb tus ntsuj tus plig mam mus nyob lawm, nws ho yog yuav los rau ntiaj teb no, tab sis nws ho tsis yog tej yam uas peb pom tau es yuav hais tias, o, nyob no los yog nyob tod, tiam sis yog nyob rau peb tus kheej tuaj thiab no. Li no kuv thiaj hais rau nej tias cov lus Bible no ces hais ua tab ua tauv, hais xob hais xu, hais sib chab sib chaws, hais tsis qhia hais tsis meej pem rau leej twg hlo li. Lam tau lam hais ua dog ua dig kom koj txhob mus txhom tau qhov tseeb tias nws hais dab tsi, es kom koj xav tias, o, yog li no, tus tod ho xav tias, o, yog li no, ces kom sawv daws rov muab sawv daws cov taub hau los mus sib tsoo no xwb na. Ces cov ruam li peb cov Hmoob ces mus vwm ntsoj vwm ntsuav rau tej lus no ces, o, rov los cais niam cais txiv cais tub cais kiv cais kwv cais tij cais neej cais tsav ces yuav mus nrog Vajtswv nyob Vajtswv lub teb chaws nkaus xwb lauj no tuaj. Ces thiaj rov los mus cause ib co social problem, ib co teeb meem rau saum txoj kev ua neej rau peb Hmoob no na. Nyob rau phau John los yog tias phau Yauhas tshooj 14 nqe 2 txog nqe 4 mas nws ho hais tias, kuv txiv lub tsev mas muaj ntau ntau chav, yog tsis li ntawd kuv puas yuav qhia rau nej tias kuv yuav mus qhov ntawd thiab mus npaj chaw rau nej? Thiab yog kuv mus thiab mus npaj qhov chaw rau nej, kuv yuav rov qab los coj nej mus nrog kuv kom nej thiaj tau nyob ntawd nrog kuv. Nej yeej paub txoj kev uas mus rau ntawm qhov chaw kuv mus ntawd no tuaj thiab no lauj yom. Dua li lawm nyob rau phau Malakaus tshooj 1 nqe 15 nws ho hais tias, lub sij hawm twb los lawm, Vajtswv lub teb chaws twb los txog ze lawm, tso tseg tej kev txog kev txhaum thiab cia li los ntseeg txoj moo zoo no tuaj thiab no na yom. Qhov no mas yog Yexus hais Yexus cov lus tuaj ntag. Ces thaum peb muab xyuas ces cov lus no ces hais ua tab ua tauv, qhov no hais li no, qhov tod hais li tod, koj hais li koj, kuv hais li kuv tuaj, yeej hais tsis tau kom meej txog ib qho dab tsi nyob qhov twg, yeej hais tsis tau kom meej tseeb los taw qhia rau peb tias Vajtswv lub niag teb chaws yog zoo li cas tiag tiag thiab yog yuav los rau hauv ntiaj teb no los, los yog yuav nyob saum ntuj los. Ib chim ho hais tias Vajtswv lub teb chaws mas tsis yog tej yam peb qhov muag pom, nws tsis yog nyob no tsis yog nyob tod, nyob hauv peb tus kheej. Ib chim ho hais tias Vajtswv lub teb chaws mas los txog lawm ntag nawb, yuav tsum tso kev txog kev txhaum tseg mas thiaj tau mus nyob Vajtswv lub teb chaws tuaj thiab nawb no. Cov lus no yog ib co lus npab, ib co lus vwm, ib co lus ntawm cov neeg txheej thaum ub uas npab vwm rau txoj kev ua saub na. Mas yog li ntawd cov lus kuv muab nyeem rau nej nyob rau hauv phau Bible no mas nws tsis yog leej twg cov, tab sis yog Yexus cov uas tus Yexus no hais kiag ntawm nws lub qhov ncauj los qhia rau peb tias Vajtswv lub teb chaws ces yog zoo li ntawd ntag no. Tab sis mas hais ua tab ua tauv, hais ua lus piv txwv rau ub rau no, muab yam ub yam no coj los piv txwv, zoo li muab txoj kev ntseeg Yexus no coj los hais ua piv txwv rau Vajtswv lub teb chaws, ho zoo li hais li Vajtswv lub teb chaws ho yuav los rau hauv ntiaj teb no tuaj, hais tsis meej tsis pem, tsis muaj qab tsis muaj hau, tsis muaj paus tsis muaj ntsis zoo li no xwb. Es tej lus no twb los tau 2000 xyoo no lawm, es peb yog cov tib neeg nyob rau xab maim tshiab tam sim no, es peb tseem ho mus vwm ntsoj vwm ntsuav rau tej txoj kev ntseeg zoo li no, mus vwm ntsoj vwm ntsuav rau cov lus zoo li no, es mus tsa tes tsa taw quaj los vab vab qw los vab vab rau tom tshawj tias o, tsis xav ua neeg lawm, xav mus rau Vajtswv lub teb chaws. Yog li ntawd kuv thiaj tias yog peb muab tej lus no coj los ua twb zoo xav ces tej lus no tsuas yog ib co lus los mus haub los mus ntxias los mus dag, los haub los ntxias los dag sawv daws nkaus nkaus xwb. Mas cov tib neeg mus ntseeg rau txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yexus no lawv yuav los mus cam hais tias, ub, Vajtswv lub teb chaws mas yeej hais meej meej hais tias ntsa wb iab dawb pwb paug nyob rau hauv phau Tshwm Sim ntag no tuaj los yom. Tab sis kom peb sawv daws to taub tias yawm Ntsos no los mus sau phau Tshwm Sim ntawd na, nws yog ib tug neeg xiam hlwb na. Lub neej niam no yog koj lam mus hais cov lus li yawm Ntsos no hais, koj tseem tsis raug mus nyob nram tsev xiam hlwb thiab mas tawv me. Tiam sis cov lus no yog hais rau puag txheej thaum ub lawm, tsis tas li ntawd muab sau ua ntaub ntawv tseg lawm no ces sawv daws mus vwm ntsoj vwm ntsuav rau tias, ub, yog muaj tseeb li ntawd tuaj no tiag yom. Mas yog li ntawd yog tias peb txoj kev paub, peb txoj kev to taub tseem nqaim thiab tseem qis npaum li ntawd ces, yes, peb yuav tsum raug dag, peb yuav tsum raug cov saub tshawj dag peb, lawv yuav tsum dag tau peb kom peb mus nkag rau lawv qab tshob, es kom peb mus ua ib pab dag ua ib nqag nrog lawv rau ub rau no nkaus xwb no na yom, uas peb hu tias go along to get along no na. Es yog li ntawd ib tsoom kwv tij phooj ywg Hmoob txhua leej txhua tus, lub ntuj ceeb tsheej uas sawv daws cia cia siab tias tuag yuav mus nrog Vajtswv nyob no ces Yexus muab coj los mus piav ua lus piv txwv ua tab ua tauv zoo li kuv muab nyeem tas los qhia rau peb no xwb. Nws yeej tsis muaj ib qho tseeb qhov twg los mus taw los mus qhia kiag rau peb tias, ub, yog zoo li no tiag tiag nawb, thaum peb mus nyob saum lub ntuj ceeb tsheej saud mas peb lub neej txoj sia yuav zoo li no nawb. No, nws tsis muaj hlo li. Es kom sawv daws to taub txog tej no es txhob lam tau lam mus vwm ntsoj vwm ntsuav rau cov tswv yim rau cov lus zoo li no, es rov los tawm tsam yus niam yus txiv yus kwv yus tij yus neej yus tsav, rov los muab yus caj yus ces hu ua ib co niag dab ntxwg nyoog. Qhov ntawd yog ib qho yuam kev, nws twb tsis yog yuam kev rau koj xwb, nws yog yuam kev rau koj lub neej txoj sia, nws yog yuam kev rau koj txoj kev txheeb kev ze, rau koj tej niam tej txiv tej kwv tej tij tej neej tej tsav, yuam kev rau saum koj lub neej saum Hmoob lub society tib si. Es yog li ntawd kuv cia siab tias nej cov tuaj hnov kuv no ces nej yuav to taub kiag tias, ub, Vajtswv lub ntuj ceeb tsheej ntawd nws tsis muaj, thiaj li hais ua tab ua tauv, hais ua lus piv txwv tsis muaj qab tsis muaj hau zoo li ntawd xwb no na yom. Yog li ntawd kuv muab daim video no tham coj tso tseg li no xwb, ntawm no kuv yuav txawj kawm xyooj, peb mam rov qab sib ntsib dua lwm daim na, es nyob zoo nej txhua leej txhua tus.